Ai, errei, tô. Tô, cabagai. Ai, mas depois a gente tô, cabagai. Ai, rapaz. Ai, mas depois a gente rapau, cabagai. Ai, rap, ai, vai que pega, hein? Que rapau, cabagai. Ai, cai. Ai, vai que pega, hein? Que caiu, cabagai. Abui. Ai, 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 e por quê? Ok. Ai, não sei. Ai, e por quê? Ai, e por quê? Ai, toque. Ai, toque. Ai, toque. Ai, ai, ok, mas depois eu vai coi, ok, ai, ok, ai, ok, ok. Ok. Ai, ok. Ai, ok.